Rorate caeli resuper, et nubes pluant iustum. Rorate caeli resuper, et nubes pluant iustum. Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Ina sontga messa da Rorate ei ina fuorma particulara dalla sontga messa, celebrada tradiziunalmein duront l'advent en honur da Nossadunna Maria. Quel num Rorate deriva dall'antifona ni dils vers dall'entrada dalla quarta dumengia d'advent che entscheiva per latin Rorate caeli desuper et nubes pluant iustum, che vul dir: Vus tschiel fagei digrar da sura, ils niebels fetschien plover giustia. E continuescha: La tiara sesarvi e fetschi pruir giustia. Eu sun il Segner, fetschel quei. Quels plaids ord il cudisch da Jesaja dal Veder Testament, capetel 41 vers 8, ha il profet Jesaja scret avon circa 2750 onns. El ha da gliez temps vuliu far curascha e speronza al pievel d'Israel che viveva a Babel egl exil. El ha empermess ad els la vegnida dil Messias, d'in spindrader. Jesaja drova in maletg ord la natira. El plaida da rugada e da plevia che croda silla tiara. Rugada e plevia fa bein. La tiara schetga sesarva, tschetscha il bletsch. Il sem provescha e catscha. Per Israel ei quei maletg dalla natira, cun il qual Jesaja pareglia la vegnida d'in spindrader da Diu el mund, ei capeivels. Cu Dieus vegn, sa il desiert igl intern dil carstgaun daventar sco ina oasa che flurescha e porta fretg. Duront il temps d'advent, ils 8 december festivescha la baselgia la fiasta d'Immaculada Concepziun da Maria. Maria Immaculada ha pudiu retscheiver il Fegl da Diu en siu best. Siu consentiment ei da gronda impurtonza per la historia dil salit. E gest vid quels legreivels eveniments honorescha la baselgia Maria, cu nus festivein el temps d'advent ina messa, ina messa da Rorate. Maria ha parturiu la glisch eterna, nies Segner Jesus Cristus. Quella glisch vul sclarir danovamein els cors da tut quels che festiveschan la messa da Rorate duront quels temps d'advent, sco ina preparaziun per la fiasta dalla naschientscha dil Salvader. El, il glisch dil mund, vul sclarir la stgiradetgna da nies temps. Vi da quei regordan las candeilas, las flommas dallas candeilas. Las candeilas sveglian en nus il desideri per ina reuniun cun la glisch gronda dil mund, cun Jesus Cristus. Lu nus dumandein, tgei muntada ha quella sontga messa da Rorate en quels temps d'advent per nus? Quei ei oravontut treis puncts. L'emprem. La messa da Rorate entscheiva la damaun bein marvegl ella glisch en la glisch dallas candeilas che stat per in'atmosfera contemplativa ed ina specia illuminada. Il secund ei il simbol dalla glisch, la stgiraglia che vegn illuminada dalla glisch dallas candeilas simboliseschan la speronza sin la vegnida da Cristus, la glisch dil mund. Il tierz ei sia relecziun cun Maria, la mumma da Jesus. La messa da Rorate ei stretgamein ligiada cun la veneraziun da Nossadunna che ha sco mumma dil Salvader ina rolla centrala en nossa cardientscha. In'autra damonda ei daco ei la messa da Rorate ligiada cun Maria e cun la fiasta dalla Immaculada Concepziun dils otg da december? La fiasta dall'Immaculada Concepziun dils otg da december festivescha la verdad che Maria ei vegnida preservada dil puccau original naven digl emprem mument da sia veta. Quei act da grazia da Diu prepara Maria da daventar la mumma da Jesus. La messa da Rorate presenta Maria sco in exempel da cardientscha e sco in maletg central dil temps d'advent. Ella vegn considerada sco l'aurora dalla damaun dil salit, che anticipescha la naschientscha da Cristus. Maria ei sco la levada dil sulegl dalla damaun dil tschiel. E perquei en las lecziuns ed en las oraziuns per quella messa da Rorate udin nus savens dalla promptadad da Maria da suandar il plan divin da Diu. In'ulteriura damonda ei lu, tgei muntada ha la messa da Rorate per igl advent e per il Nadal? Co gida la messa da Rorate nus da sepreparar per la fiasta da Nadal? L'emprem. La messa da Rorate punctuescha la spetga da Cristus. Duront il temps d'advent, il temps da spetga e preparaziun, gida la messa da Rorate nus da far ponderaziuns sur dalla vegnida da Jesus sco affon a Betlehem, tuttina sco era per siu vegnir puspei alla fin dils temps. Il secund, la sontga messa da Rorate envida nus da mirar en nies cor. Quell'atmosfera ruasseivla, illuminada da candeilas, dat spazi per urar e meditar. Il tiers, la sontga messa da Rorate rinforza la cardientscha en la grazia da Diu. Tras Maria vesein nus che Diu entra en la veta dils carstgauns e nus sepreparein per sia vegnida, per Nadal. Cuortamein, la messa da Rorate ei ina tradiziun particulara, impressiunonta e spirtalmein profunda che tematisescha la spetga legreivla digl advent. La speronza d'advent che fa adina entamen la fiasta da Nadal, la fiasta dalla glisch. Rorate caeli super et nubes pluant iustum. Rorate caeli.